Da'yietv zaang da'faam wuov. Weic naaiv oix zuqc liuc leiz ziangx hnyouv, gunv jienv ganh yaac longc nzengc hnyouv hnamv Yesu Giduc daaih wuov zanc ninh oix ceix bun meih mbuo nyei en. Mbuo zuqc dingc hnyouv ndaangc souv wuonv. Yie mv duqv naaic ndau wuov saeng-mengh ninh permission, ninh gorngv ninh gouv hnamv naaiv longx nyei jauv, hnamv daaih ninh mv hemx yie. Gorngv taux ninh mbuo duqv ndau wuov invitation mingh timeshare nyei presentation, ok nyei fai? Ok. Ninh gorngv ok nyei nor. Ok, ndau wuov mingh taux presentation ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo dingc ziangx nyei oc. Janx ndongc haaix oix maaic ndau timeshare bun ninh mbuo. Gorngv ndongc haaix longx ninh gorngv, No, thank you, I'm just here for the gift nor. Ninh gorngv, Laengz zingh, yie maiv longc weic zuqc yie daaih naaiv zipv norm zingh nyeic hnangv nor. Gorngv ndongc haaix Janx gorngv mingh gorngv daaih ninh yaac dongh nduqc joux waac gorngv hnangv. Gorngv gaux Janx suei ninh liuz, Janx bun ninh gift ninh, ninh cuotv nyei oc. Ninh mbuo hnangv naaiv nor. Yie caux naaic linh mv hnangv nor. Yie mbuo mingh biei nzunc maaiz biei nzunc, maaiz biei nzunc liuz hnoi, mv baac maaih i nzunc yie mbuo za'naaic aengx fungx da'nqaang nyei aqv, weic zuqc siec hnoi naaic meih fungx da'nqaang duqv nyei. Yiem siec hnoi naaic meih fungx da'nqaang duqv nyei. Maaih i nzunc yie mbuo fungx da'nqaang nyei, ih zanc yie mbuo corc maaih i norm daaih oix guangc yaac duqv guangc aqv. Weic zuqc naaic camv haic mbuo zuqc tipv jienv mingh oc. Zuiz naaic hnangv nor mbuo siou daaih nor duqv bungx guangc aqv. Mbuo zuqc dingh hnyouv, dingh hnyouv maaih, mbuo jangx gorngv yie nuqv naaiv hnyouv nor mingh maaih, Janx-Meigaa waac maaih joux waac oc, mv zeiz dongh norm hnyouv wuov, maaih. Mbuo zuqc dingc hnyouv daaih dingc ziangx naaic mbuo maiv zoux gengh maiv zoux aqv. Mbuo hiuv duqv mbuo zoux nor dorngc Tin-Hungh aqv nor, mbuo maiv zoux dingc ziangx. Se gorngv mbuo mv dingc hnyouv nor, mbuo mingh haaix ndau yaac mienh gorngv haih nduov zuqc mbuo nyei. Nziaaux hlo, nziaaux buonc oc. Hnangv naaiv nor, mbuo oix zuqc dingc souv wuonv yiem mbuo nyei hnyouv, dongh naaiv norm hnyouv nor, mv zeiz dongh norm. Da'faam nyungc ninh gorngv, Control, O God, your own body. Mbuo zuqc goux longx mbuo ganh nyei sin, goux longx mbuo ganh nyei sin oc. Yiem naaiv wuov, Da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa da'feix zaang da'feix taux da'hmz, Meih mbuo gorqv-mienh oix zuqc hiuv duqv hnangv haaix nor longc cing-nzengc nyei taaih nyei za'eix gunv ganh nyei sin, maiv dungx sueih ganh nyei hnyouv hanc zoux, hnangv maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh zoux nor. Mbuo zuqc gunv mbuo ganh nyei sin oc. Ganh dauh haih gunv mbuo, mbuo yaac mv muangx ganh dauh gunv mbuo nyei sin oc. Mbuo ganh oix zuqc gunv mbuo. Mbuo yaac, mbuo benx fu'jueiv nyei, mbuo domh mienh njaaux mbuo zungv oix ninh mbuo njaaux mbuo. Ninh mbuo haaix nor haih tengx mbuo gunv? Cuotv liuz mbuo ganh mv gunv mbuo ganh nyei sin, mbuo ganh oix zuqc ndaamv dorngx mbuo ganh nyei buonc, mbuo nyei responsibility, mbuo nyei gong mbuo ganh oix zuqc zoux. Mbuo mv haih heuc diqc dauh daaih tengx mbuo. Yiem wuov Da'yietv Yo^han da'faam zaang da'faam yiemc ninh gorngv, Haaix dauh maaih lamh hnamv Tin-Hungh, oix bun ninh hnangv Yesu, wuov dauh ziouc oix zuqc goux ganh cing-nzengc hnangv Giduc cing-nzengc wuov nor. Goux ganh cing-nzengc maaih hnyouv a'leiz oc. Hnangv a'jang mbuo baaux diuh nzung nor, faix fim o, mingh nyei zingh mangc haaix nyungc, mingh nor muangx haaix nyungc. Yie caux saeng-fuqv muangx nangc haaix nor mv nangc duqv haiz. Yie mbuo muangx nangc haaix nor mv duqv zanc-zanc haiz nzengc nyungc. Meih mbuo gorngv waac-huv buangv laangz mv baac yie mv nangc taux yie mbuo ndaangc. Weic zuqc yie mbuo mv nangc haiz longx yietc diuc. Ok, mbuo normh laic nyei mienh nor, meih gorngv hnyouv yie haiz nyei, gengh kuh muangx haic nor. Mbuo jiex naaiv jiex wuov muangx dauh muangx dauh. Yie mbuo naaic muangx haiz naaic, sekv-sekv wuov naaic. Mbuo oix zuqc la'wangc longx mbuo nyei normh. M'zing mbuo mangc nyei oc. M'zing mangc naaic, maaih ziangh hoc naaic mbuo nyei curiosity naaic, mbuo ganh haiz hnangv naaic ninh mbuo mangc hnyouv nor. Maaih nzunc nor, maaih guanh haih nziaauc doic, ninh mbuo ziangh guanh nyei, dauh mbiouh mbiouh nyei zorqv norm phone daaih mangc. Nduov yie curious haic oc, yie hnyouv, hnyouv nyungc ndongc haaix yaauc. Yie mangc daaih naaiv hietv mangc naaic janx-gaengv naaiv haeqv yie jatv. Mbuo maiv dungx ba'laqc curious haic, mienh mangc naaic laaic gorngv yaauc nyei, maaih deix naaic maiv yaauc. Mbuo maiv dungx hnamv jienv, ninh mbuo mangc naaic hnamv daaih muonh haic mv bei naaic, maanc toi naaic mv muonh naaic, maanc toi naaic zoux maaih mv cing-nzengc nyei jauv. Mbuo mv dungx, mbuo zuqc mangc gaax haaix nyungc mienh mangc haaix nyungc oc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo mangc nyei maiv cing-nzengc nyei jauv. Mbuo ganh oix zuqc simv, mbuo ganh zuqc zieqv duqv. yangh jauv, mbuo yangh nyei oc, mbuo hiuv duqv hnangv norm dorngx mv cing-nzengc mbuo yaac mv mingh. Yie zinh ndaangc naaic yie ndouv zinh nyei mienh nyei, yie ndouv jiex zinh nyei. So mienh gorngv, O, mbuo mingh jienv maengx Table Mountain nyanc orv buffet orqc. Yie gorngv, No. Yie mv oix mingh dongh wuov nduov yie aengx ndouv zinh ndortv nzengc nyei nyaanh wuov norm dorngx. Yie mv oix mingh naaic weic zuqc zinh ndaangc yie ndouv jiex nyei. Se gorngv yie mingh naaic, norm in aengx baeng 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 jienv yie. Se gorngv diuv nquin, zanc-zanc hopv diuv nquin, ninh mbuo Janx-Meigaa heuc alcoholic nyungc naaic. Meih mingh mborqv naaic, meih mingh lauh deix nor meih aengx daaih nqaang hopv nquin aqv. Fih hnangv nyei oc, mbuo yie oix zuqc simv dongh meih mau nyei dorngx nor, meih ganh oix zuqc simv mau. Meih hiuv duqv meih zoux maiv hingh nor, mv dungx mingh wuov gauh longx. Mbuo gorngv taux m'normh, m'zing, zaux nyei oc, buoz zoux nyei jauv. Buoz nor mbuo mangc jienv wuov, naaiv gengh haiz kuh nyopv haic niaa, mv dungx nyopv gauh longx. Nyopv daaih dorngc Tin-Hungh. Mbuo mv dungx nyopv. Hnangv domh mienh gorngv nor wuov, mbuox fu'jueiv, dongh muoqv aeqv, uv uv nor wuov oc, mbuo mv dungx muoqv, ok. Mbuo muoqv nor uv uv. Mbuo Tin-Hungh mienh maaih ziex kang Tin-Hungh gorngv haiz mv dungx muoqv oc, muoqv nor uv uv nor mbuo zuqc zieqv duqv, mbuo gengh mv dungx muoqv aqv. Mbuo buoz zaux, mbuo hnyouv hnamv nyei jauv aqv, mbuo yietc zungv mbuo zuqc fioux nzengc mbuo hnyouv cing-nzengc. Ok, setv mueiz yie gorngv nyiemc zuiz. Mbuo hiuv duqv weic haaix diuc zuqc nyiemc zuiz? Weic zuqc mv gunv mbuo longc hnyouv ndongc haaix gan Tin-Hungh, mbuo ziepc zuoqv hnyouv ndongc haaix gan Tin-Hungh, mbuo yaac haih dorngc nyei. Mbuo dauh dauh haih zoux dorngc nyei, mbuo oix zuqc nyiemc zuiz. Mv gunv mbuo doqc Ging-Sou ndongc haaix hlang, hiuv duqv Ging-Sou ndongc haaix camv, yaac haih dorngc fih hnangv oc. Gunv hlo faix, maaih mengh maaih hoc, mv maaih fih hnangv nzengc. Mbuo zungv baamh mienh, mbuo nyei sin naaiv mv gaengh ndutv norm zuiz nyei ndau wuov aapv eix baeng mbuo naaiv, mbuo corc haih zoux dorngc nyei. Liuz mbuo zuqc nyiemc zuiz. Da'yietv Yo^han da'yietv zaang da'juov yiemc, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ziouc se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih nor. Yietc zungv zuiz da'faanh mbuo nyiemc bun Tin-Hungh, Tin-Hungh oix guangc nzengc. Mbuo maiv dungx siou jienv, maiv dungx bingx jienv. Da'yietv, maiv dungx zuov taux, oix zuqc nyiemc. Mbuo ganh nyiemc ndaangc bun Tin-Hungh liuz mbuo ziouc dingh maiv dungx zoux aqv. Se gorngv meih zuov taux meih mv bungx zoux oix zuqc nyiemc nor, norm ziangh hoc naaic zaih nyei, nyaiv yaac nyaiv, baaic nzengc aqv. Mbuo nyiemc ndaangc gauh longx. Mbuo nyiemc liuz mbuo ziouc dingh maiv dungx zoux, dingh zoux ginc zoux dingh aqv nyungc. Hnangv naaic nor, Ging-Sou yaac gorngv mbuo zuqc daix zuiz. Mbuo yiem mingh ziangh maengc sanctification, mbuo daix jienv zuiz mingh, bun zuiz gunv zoux gunv zoqc jienv njiec. Janx-Meigaa maiv sinless nor, joux waac naaic gorngv maiv maaih zuiz. Se gorngv meih caeqv norm nzaangc daaih gorngv sin liuz, sin liuz aengx less naaic mingh zoux zuiz gauh zoqc. Mbuo mv haih gorngv sinless mv maaih zuiz, mv baac haih zoux zuiz gunv zoux gunv gauh zoqc jienv njiec. Sinless, mv zeiz sinless. Bieqc hnyouv nyei haah? Mbuo zuqc hnangv nor. So, nzengc aqv, yietc norm slide hnangv nzengc aqv. Gengh mbuo duqv mangc gauh cing-nzengc nyei eix leiz hnangv haaix nor, weic haaix diuc mbuo cing-nzengc, liuz hnangv haaix nor cing-nzengc. Setv mueiz yie oix naaic gaax mbuo hnangv diuh nzung gorngv, Are you holy? Meih cing-nzengc nyei fai? Meih duqv Ziouv Yesu nziaamv nzaaux meih nyei fai? Wuov diuh nzung wuov 187 nyei, yie oix naaic gaax meih nor wuov. Yie doqc duqv baaux jienv mingh, mbuo mv hnamv ninh eix leiz oc. Mbuo maaih deix mbuo baaux nzung naaic mbuo mv hnamv ninh eix leiz. Ninh gorngv, Yie oix naaic gaax meih sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Meih nyei hnyouv nzaaux duqv cing-nzengc nyei fai? Meih oix sienx Yesu bun meih duqv zipv siang-maengc, zien oix kaux ninh buoz nziaamv nzaaux duqv cing. Mbuo zuqc sienx kaux ninh buoz nziaamv mbuo nzaaux duqv cing. Se gorngv nzung nzamc, meih oix zuqc kaux buoz nziaamv nzaaux meih hnyouv, meih za'gengh haih duqv njoux. goiv jiex loz-hnyouv bun meih duqv jiex siang-ziangh maengc. Meih zungv oix kaux bu nziaamv nzaaux duqv cing. Mbuo oix zuqc hnangv naaiv nor. Meih haih gorngv yes mv deix waac nyei fai? Meih haih gorngv aeqv, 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 aeqv all the way down nyei fai? Se gorngv mbuo hnamv daaih mv nangc hiuv nor, mbuo zuqc gapv deix daux gaux tov Tin-Hungh nzaaux mbuo nyei hnyouv, fungx mbuo nyei hnyouv bun Tin-Hungh, bun ninh nzaaux mbuo cing-nzengc daaih liuz, mbuo bungx laangc gorngv, Yie yes, yes, yes. Taux hnoi yie za'gengh duqv mingh tin-dorngh aqv. Wuov, laengz zingh Tin-Hungh. Yie mbenc nyei ganh nyungc nyei, mv baac cuotv daaih naaiv ganh nyungc nyei. Tin-Hungh ganh dorh yie gorngv nyei, maaih ziex nyungc naaic yie hietv jienv naaiv oix gorngv nor, mv baac yie mv gorngv. Maaih deix yie hnamv jienv mv oix gorngv yie cuotv daaih. Se gorngv yie gorngv cuotv daaih zuqc zuiz mbuo naaic, naaiv Tin-Hungh bun yie oix zuqc gorngv joux waac. Mv zeiz yie hnamv jienv oix gorngv mbuo. Gorngv da'yietv gorngv mbuo naaic gorngv zuqc yie ganh ndaangc. Maaih ziex kang naaic mbuo jangx taux mbuo ganh nyei zuiz naaic, mbuo kungx mangc wuov ndaangc, mbuo mv mangc da'nqaang. Mbuo maaih zuiz camv nyei, mbuo zuqc zieqv duqv mbuo ganh nyei zuiz. Haaix dauh buangh, za'gengh buangh Ziouv Yesu nor, ninh ndongc haaix yaac hnangv I^saa^yaa gorngv nor, Yie zuqc kouv aqv, yie zuqc mietc aqv, yie maiv cing-nzengc. Haaix dauh buatc Yesu ninh gorngv joux waac. Yo^han ninh yiem wuov Lorqc Yaangh Sou ninh hiuv buatc Ziouv Yesu, ninh cuotv daaih ninh za'naaic gueic njiec ndau gamh nziex gau Yesu. Bide dongh wuov ninh, Yesu heuc ninh mbatc mbiauz heuc zoi mv aengx bung ninh mv muangx, mv baac nqa'haav ninh muangx nyei, ninh gorngv, Yie ziangh hnoi mbatc naaic, mv baac meih heuc yie, yie ei meih maah. Eix hniev-hniev nor, mv baac ninh ei, ninh zorqv duqv mbiauz camv deix oc. Yiem liemh zeih liemh zeih ninh zieqv duqv Ziouv Yesu dongh haaix dauh. Liemh zeih ninh zieqv duqv ninh ndongc haaix nyei benx zuiz-mienh, ndongc haaix hlo. Ninh gorngv, Ziouv Yesu aac, biaux nqoi, leih nqoi yie. Yie za'gengh maiv cing-nzengc yietc deix. Yie laaic hlopv haic nor. Mbuo haaix dauh za'gengh duqv buangh Ziouv Yesu nor, mbuo zieqv duqv mbuo nyei mv cing-nzengc. Kungx Ziouv Yesu nduqc dauh cing-nzengc. Ninh yiem naaiv baamh gen maiv baamz zuiz. Ninh cing-nzengc cingx daaih haih nzaaux duqv mbuo nyei zuiz cing-nzengc. Se gorngv ninh mv cing-nzengc naaic, ninh nyei ziepc nzaangc jaax daic yaac tengx mv duqv mbuo, weic zuqc ninh cing-nzengc. Ninh nyei cing-nzengc dapv bieqc mbuo, liuz mbuo cingx daaih cing-nzengc. Oc, hnangv wuov haaix dauh mienh jomc mienh liuz, maaih dauh butv-zoih mienh zorqv ninh nyei nyaanh faaux meih nyei account liuz, zeiz meih zinh ndaangc butv-zoih nyungc eix leiz hnangv nor. Ziouv Yesu nyei cing-nzengc dapv bieqc mbuo nyei account yiem mbuo liuz, mbuo cing-nzengc dongh naaic hnangv naaiv nor. Mbuo mv zeiz mbuo ganh biopv daaih, mv zeiz mbuo ganh eix leiz, mbuo cing-nzengc weic zuqc Ziouv Tin-Hungh bun mbuo daaih. Mbuo mv zeiz zoux cing-nzengc biopv cing-nzengc. Bieqc hnyouv oc. Laengz zingh mbuo, mbuo daux gaux oc. Yie mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, meih nyei en za'gengh longx haic. Meih cing-nzengc nyei Ziouv Tin-Hungh, mv baac yie mbuo maiv cing-nzengc. Meih dorh yie mbuo goux yiem la'hlopv nyei dorngx cuotv bieqc daaih cing-nzengc nyei dorngx, bun yie mbuo haih duqv njoux, haih duqv mingh tin-dorngh njang-laangc cing-nzengc haic nyei dorngx. Laengz zingh oc Ziouv Tin-Hungh aac, dor-ziec Ziouv Tin-Hungh nyei en. Daux gaux dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Thank you.